y estoy aburrida. ¿Pero qué puedo hacer si ya es de noche? No he hecho nada interesante todo el día. ¡Mamá! ¿Qué, ma? ¿Qué queremos? ¿Qué queremos? Estoy aburrida y quiero hacer algo. Quiero hacer esa cosa que está de moda este año. Que no sé, que todos lo están haciendo. No, se llamaba no sé cómo se dice. ¡Simón! ¿Y por qué lo vas a llamar al Simón? Ah, que todavía no te contó. Ahora, además de hablar, él es un genio. Sabe de todo, de todito. Bueno, entonces ahí lo saco a la cuna y lo traigo nomás. Sí, tráelo, pero rapidito. No hace falta que se alarmen. Acá está Simón. ¿Cuál es su pregunta tecnológica? O una cosa. Miren que yo soy un genio, ¿eh? Que soy un genio. Que no se diga más, ¿eh? Ay, estos lentes. Pues mire, Simón, hemos tenido un problemita. Bueno, yo he tenido un problemita. ¿Y pues cuál es? Dime ya, porque si no, no te lo puedo resolver. Mira, es que me he aburrido y no sé qué hacer. Además, hay una cosita que no me acuerdo cómo se llama, que es el la. Creo que es el la, pero no sé cómo, qué es esa cosa, pero bueno, por eso necesito tu ayuda. Mira, para mí, lo que quieres tratar de decir es slime. Bueno, creo que es eso, ¿no? Primero dime las características de esta cosa llamada slime, que creo que es slime, lo más cercano que he encontrado. Bueno, las características serían, bueno, es una masa que se estira, pero súper mega bien. Es muy satisfactorio y muy suavecito si lo haces fluffy, si lo haces común, todo. Le puedes poner pinturitas o colorante y queda súper bonito, suavecito y muy satisfactorio para agarrar con las manos. Tal cual lo pensé, es slime. Eso es lo que tratas de decir, tú le dices slime, pero es slime. Tienes razón, era slime, por fin sé el nombre, ahora nunca me lo voy a olvidar. Lo voy a escribir para no olvidarme. Mamá, dame una hoja. Bueno, Emma, ahí te doy una hoja y lo escribí, ¿sí? Acá lo voy a escribir rapidito. Muy bien, ya lo escribí y ahora nunca más me voy a olvidar. Slime o slime. Sí, Emma, pero te equivocaste en una cosita. Acá no va la E, va solamente la S, ¿no es cierto? Es lime, ¿no es cierto? La E no va, pero igual está bien porque sos una bebé y todo. Bueno, ¿y mamá puedo decir el lime? Bueno, a ver, tengo que ver si tengo plasticola, ¿sí? Sí, fíjate que yo traigo todas las cosas, ¿eh? Bueno, además sí, al final tengo plasticola y justo tengo una miniatura para vos. No te quiero dar una grande porque si no te vas a zarpar. Y bueno, ¿querés que busque las cosas o las buscas vos? No, lo voy a buscar yo. Yo ya soy grande, lo voy a buscar yo. Bueno, está bien. Te espero acá, ¿no? Sí, déjame que yo traigo todo. Bueno, ya tengo todas las cosas. Ya tengo todo para hacer slime. Listo, mamá, ya tengo todas las cosas para hacer slime. Leche en polvo, un bolsito para hacerlo y guardarlo, y un cepillo para revolver. Emma, creo que te equivocaste en algo. El bowl sí que va, el cepillito no va, porque si no se pegaría todo el slime. Y la leche en polvo no sé por qué la trajiste, pero no sirve. Bueno, lo que en realidad sirve es la plasticola, ahí la plasticola, el bowl, ¿no es cierto? Una cuchara, ahí, y por supuesto jabón para lavar la ropa. Y bueno, todo esto es para hacer slime, plasticola, bowl, una cuchara y el jabón para lavar la ropa. Así que comencemos. Bueno, Emma, ¿qué color querés? El rosita, quiero rosa. Bueno, Emma, ahí te lo doy. Muy bien, como la Emma es chiquitita, creo que voy a poner yo la plasticola. Muy bien, ahora la pintura. Muy bien, y ahora el activador. Esta parte la voy a hacer yo porque la Emma se va a zarpar en serio. Sí, yo tengo mi slime. Wow, es súper estirable. Y bueno, arbolitos, espero que les haya gustado el video. Denle like, suscríbanse por acá, agreguen sus favoritos y compartan este video. Chao, hasta el próximo video. Los quiero, arbolitos.